Massakkut ullualuinnanngorput Tasiilamut aallarnissatsinnut. Bassertorput Angerlannguaq Per Sandgreen Aasiannikkami massakkut, Aasiammiugami massakkut, kisianni ullut kingulliit maani Qasigiannguaneeqatigivaatigut appikkiarnissatsinnut sungiusartariaqaratta, sungiusariartupallalluni. Massakkut avara. Ullumikkut aallassagunaavippoq meereerfiup kingorna sungiusaqqilaariarluta. Taava aallannginnerani angi tusaamagakku neqiliullaqqissorsuusoq sticker. Taava avara T-boneliulaarniarpugut ullumikkut aallannginnerani. Massakkut Angerlannguakkut eqqaaniippugut. Aana Angerlannguaq nueqatarpoq. Stickiliussamaarpoq. Stickiliassarsuaq assut pissanganarpoq. Oj. Una. Tassaana videoliorluta aallartikannereertumut angalanissamut. Stickiliorniartutigut eqqartorujuulaariga. Mamartorujuk. Soorlu tamaani imaattoqartoq. Hej. Aallaleq. Aallariasaalerpugut Ilulissanut ingerlatissarsigatta. Ilulissani aneqarpalussuartoq. Immaqa 4 timer sinnerlugami atsiami ingerlasariaqarpoq. Tasiilaq takuliuk. Guys, qasertoq. Aaqqatia toreerakkit sungiusinikuugama. Kaasarpormi. Sikorsuarsiussamaarlutik avalalerput. Imaluunniit malissiulaarlutillu. Kina tikinnaripput. Maannarsuaq. Samalaannartamaluna. Avaterpusiusoq. Qermala. Aatsaat atisaminik. Malissiussamaartupajuit. Ilulissani takuss. Qiavutit anigavit misilerpara taarserersoq tarrareeravit. Assaneqartarpinga ilukkut, najornerpingami pillunga. Siunissami assilissamik ilaallutik. Soormi qangilaarnarpugut, soormi pakkutaassaarpugut. Neriuutigut naamik takuanukissuit. Isigalugu uummatinnguit nillertilereersoq pissussaanngilanga aliasutsissallutik. Initaarsisoq sila nanilleqaaq uummat qiulermat. Neriuutigut ersiunnaareersimammata. Assilissamik nivingasumik takusarpagit malunga Sequnngilarama takunngilakkit. Oqaaseqarnatit anissutsit. Sumut? Kioskip tungaatigut immaqa. Ila. Qanoq meeraalluni sisorarfigalugu nuann. Allasaak. Allasaak. Siumut tamat. Killit ajoraasaq. Neriuutigut ersigunnaarsimammata. Biilinngusuppat. Campingilattukassaapput. Nukik. Pisittagut timersortarfiliappagut. Nalunaaqutaq isikkaamut qimalaaraa. Ilagut. Massakkut manna tilersukkiarlugu. Hola! Seqinertappava nuissalerpoq kialaami pajullutaasi. Ippassaq meeqqat ulluanni pisimaarpugut. Nuanneq pissanganikuulluta. Hallimi appisimaaratta. Feminik neriuppunga iluatsitsilaarsinnaassallunga. Iluatsitsisimavunga nereersimasuppunga. Iluatsitsisimakkuma soqanngitsuinnassaaq. Maaniinnitsinni Hotel Ammassalimmi najugaqarpugut. Hotel Ammassalik qujanartumik ininik neqeroornikuuvoq akinaappaangaatsiarluni. Tassuuna qujanarujussuaq aamma Hotel Ammassalik. Massakkut aqaguani nipilersoreeratta, klubbimi appisimaarnata saqqummiilluta appilaassuugut, saqqummiilaassuugut immitsinnut ilisaatilaarluta, qanoq nipilersortalersimanerluta, meeqqat apeqqarissaartilaarlugit. Filmiliorumaarpunga. Tuliu. Angikkut suulluinaat. Torinaarsinaq ila. Suaqakkumingaarnisa illiulluni. Amalunimmu paarnaareerlunga. Innisilaarta. Uaajuna. Manna silaannarinnersaasarluni pimma. Maani katerisimaarujorparput. Ini nuanneq isikkivik. Suli nuannernerluni. Taqqama massakkut silaginnerpaarsuunngikkaluartoq kisianni isikkivik takuuk. Maaniinnitsinni ajupiiligut. Sure. Massakkut timersortarfilialerpugut. Volleyballtertoqarpalunniaraluarami. Arsarnialersimapput. Angi volleyballteqalaaniaraluarami. Aa, immaqa. Tianna arsaqataaginnalerpoq. Arsaatissi. Alersiinnaq. Aa, alersuarlutik. Ansafererput. Kulaakki. Ullumikkunuuna biilinik qumukaakkut aallasaartorluta. Qaartoratta. Qaartoratta. 2 timer biileqanngitsoorluta 3 timer. Ulluaqqasiorialigivilluta. Akanarsaafik. Taava perleqqaalaartariaqarluta. Manna aqqusinersuaq takutikkusoq. Maanna imaattumik piliillunga takutikkusukkaluarpara qanoq sivingatiginersoq. Filmiliutiinnakkunaasiit manippasissuarpaa. Kanniingasakka. Taanna tupannartoq. Nå. Akan takkuillu toqqavia. Suli tian tupatsittarpaanga assorujuk. Taamatut silassoorpasitigisumik oqariasaaraanga. Issa. Neralluni kun kilkerluni nerunarsuaq. Maangi minilaanginnartoq. Tasiilami timersortarfik ippassaq tassani appasimaarpugut. Massakkut arsaatut takusalaaq. Qulaatigut. Qulaatigut. Meeqqat taamaaliortussanngilasi ilissi. Kiinnilu annersaasissanngilasi. Bassini maaniippoq. Maanngaanniit isiginnaartoqarluni. Maani. Avani. Hello. Good. Paa, volleyballtertarniaraluaratta. Sunaaffa. Saalerluta ullumikkut. Sunaaffa samunngorpat taava TVK. TVK-mi ilaasortanngorniarunarpoq. Naa. Isornaarsaq. Ai, naa. Aalipajuat. Hyggelig. Sumut. Oh. Hej, Sune. Filmiliorsinaavugut. YouTube-imi filmiliorsinaavugut. Ja, du. Filmiliortarami. Ai, una. Kamerakortlikin. Uanga kiisa utoqqalinermut ukiukka puigorpakka. 38-liissamut ukioq manna. 37 ukioq. 88-ernisaavunga. 2004-mi inoreernikuuppat? Ataaseq! Tianni suli inuunngitsoq. Taava nipilersortartut Qasigiarmiorpassuit ila nuannaartorisaratsigit Marinakkut, Asukikkut, Pavia Kaasta, Ullorissat. Taava tamakkorpassuit nuannaartoralugit nipilersorniarsarisaratta. Uanga Tiannimik ateqarpunga. Qasigiarmiuuvunga. 2006-imi inunngorpunga. Qasimamma. Naa. 2024-mi. Attaapattalernikuuvoq. Uanga Nukannguaq Qasigiannguaninngaanniit. Nikkumi ilaallattaasarpunga immaqa Siivakkunni ili Siivak immiusseqatigerujoorlunga. Qasigiannguani ulluinnarni aamma klubbimi sulisartuuvoq. Nipilersortartorpassuillu aallartisarneranni soorlu Zulukkut ilinniartillugillu pisarpai qangarujorujorujorujussuuvoq ukiorpassuit. Taa. Angerlannguaq, Angi. Aamma Qasigiarmiuuvunga. Taava nipilersorniaqqaartalerpunga siullermik Nikku Nukaalu. Christian. Guitarertalerpunga siullermik. Aamma annermik. Taava immitsinnut malerujoorluta, malerujoorluta. Nukannguaq klubbimi sulisuusoq nalornileraangatta aperisinnaasarlutigu qanoq ippa, una sua imaattorpa. Taava tassuuna Nikku nalunngisaralerpara kammalaatigilerlugu aamma kingorna tassa. Taamanimiilli sukkut tamaana. Uanga Nikku silarsuaani immaqa, aluu, bye. Aluu, bye. Taamaallattaasarpoq. Taava arlaleriarpugut aamma massakkumut immiusseqatigiilluta. Hej, uanga Zulumik ateqarpunga. 25-nik ukioqarpunga, aamma Qasigiannguaninngaanneerpunga. Siullermik nipilersortaleqqaarpunga tallimanik ukioqarlunga Nukannguaq klubbimi sulisuusoq. Nipilersornermik ilinniartippaatigut taavalu taassuma kingorna arfinilinnik ukioqarninniit qulinik ukioqalernissamma tungaanut nipilersoriarluta angalaqatigisarpara. Taava taassuma kingorna nipilersussaarpunga qangami angalaleqqittugut. 24. 2024-mi aatsaat nipilersuleqqippunga Nikkumi aallartimmata. Tassa paasinartorujuugunarpoq ilaa. Ullumikkut ullut qassissaaniinnarpugut. Sila suli pujuarsuusat. Ippassaq fritidsklubbimi saqqummiilaarlutalu imaattarpugut. Appisimaalaaminerpugut akustiskerluta. Ullumikkut qanormaa illumi aamma taamatut saqqummiilaarlutalu appisimaalaarlutalu pisussaavugut. Massakkut ilanngusinimmata nukarliit uagut ullaakkorsioriartulaalertugut. Kunngunnalerpugut. Sumu. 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 Hej. Tasiilami sunniuteqarluta ulloqeqqani aalajangeriasaarpugut. Qanormaa? Food trunk. Food truck. Food trunk. Truck. Trunk. Truck. Susulerpit kisiannili? Pizza Mexican. Suli illit? Qanormaa, skinny boy gone bad. 10 to 10. Meatloaf. Specialiulaarputit ila. Pissanganaq. Ilaquttatsinnera kaffisoriartulaalerpugut. Aajuna matuma utaqqisorujuuvoq. Niels Peter. Maani ilaqutarput. Suli ilaqutaa. Hej. Hej. Tamassa. Qujanaq. Massakkut sua kuusimut. Nalavaannguaq. Akanna. Takanna saqqummiilaassuunga apisimaalaarluta. Takusallatsiaratsigu. Torrapai. Illu. Ilumut tamaani annaassapput. Taakku pajaanaas. Hallo. Hallo, godt. Kikkut-passa sukunneqalerpit? Uanga ateqarpunga Nikku. Hans. Qasigiannguaninngaanneerpunga. 37 ukioqarpunga. Qujanarsuaq. Qujanarsuaq. Maanna aamma pulaalaarparput. Takulerlutit aggerussaartutit, saamarpassingaarlutit, ilaqunarlutit qunngujulaartalerputit, appillertilaarlunga. Sakkortoq kissalameri ilunnut sunniuttaleramimi, timeraqquinaammernaleramimi, saneqqukkiartoraangakkit, ingasak taamak sunniuteqarlutit uffa aatsaat takullutit, uummatit Kaluppunga. Aamma timmisartortussaagaluaratta. Taava nuitsiarnialeriasaarpalukkatta ippassarmera. Taava en time qaangiupput aallartissaagaluaratta takanna uteqqarujoorluta paasitinneqarpugut Kulusuk eqqaa sikorsuarnik mattussaasimammat imaattunik angalasinnaaneq angallammik. Taava sianerfigineqanngilagut. Sianerfigineqanngeriaratta tarfimmi ingerlaarujuuppallalaarpugut taakkua paasiniaalluta. Tarfimmi angallavissat tassaatsigu helikopteri arseriarluni Nuup tungaanut Kulusuliallattaaniarpoq taamaammat suli neriuuteqarpoq. Taava apersoriartoq. Takkut maanngaanniit aallartikkutta aqagu massakkut nalugatsigu. Tarfimmi paasiniaavugut angalasissat massakkut nutaamik quutiliullugit peqalulerpaat taava suli angumersisinnaarpasigunarpugut. Qassinummaa Nuup tungaanut ingerlassaasugut unnugu aatsaat. 11.45 aallartissanerpugut. Aat. Aap. Ajunaraluannguaq. Suu. Taava angumersikuttuussuugut suli. Tassa? Suli tiimialuit Kulusummiittussaanialerpugut. Taanna. Yes. Eqqussukkit. Avalaannalerpugut umiarsuarmik. Hotel aappaluttumik. Pingasunngorpunga aatsaat. Suu. Suu. Uanga soorunami tappikaniikkatta. Kisianni imaattoq hotel aappaluttumik ilungertigu taanna mitsarpiup tungaanut. Maria suluara kisimi. Uanga aajuna 11.45. Hotel aappaluttumik. Ipo. Nuka? Ipo. Immikkut angallavissamik sanasimavoq. Angumersilerpugut. Nuannaarpit? Joo. Check-in. Kinguaattoorpallaarata ariasaa aulisa aluarsinnarpoq. Kulusuk. Takuliuk. Tunginnukkaartoq soorlumi tassa. Kuraa. Singaara ungasissumik ilummukkaartoq. Qinnutit katersorneqassanerlutik. Imaallaat tikiinnaqarput timukarsinnaanata. Avaterput putila pisangaleqartarnera qanormi ila issava. Isigaat guitarrilersutit, nillertereersumik taarsilersumik. Misigissutsit aporaaffiat tamatuanik. Minulluaqquakki qaangiuttut. Ullaarli 0 arfernissaanik maani mittarfimmigilerpunga. Nalunaaqutaq 1 timekkaarlunga allattaarujoq massakkut. Ulloqeqqata qeqqa suli allanngerujoq. Qassinummi aallalerpunga? Aallassagut 12.15. Aallassagut 12.15. Aallassagut. Tasiilamiinneq nuanneraluaannaq. Tasiilamiikkatta sapaatip-akunnera Tasiilamiippugut, naapitut nuannersut, inuit qiimasut, inussiarnersut, tikilluaqqusisut, tamassi qujanarujussuaq. Tasiilamiinneq pisinnaanikuuvoq Elisa Uduanngip qinnuteqarsimagami Nunafondimut taavalu aningaasalerneqarluni. Taava Tasiilaliarsinnaaleriasaarluta. Saniatigullu aamma Hotel Ammassalik taamatut aningaasat naammassilerlugit unnuinigut nalimmassarlugit annikillillugit tapersiineranut aamma qujanarujussuaq. Kommuneqarfik Sermersooq aamma taamatut appisinnaanitsinnut aamma tapeeqataaneranut qujanarujussuaq. Neriuppunga taamaalilluta Tasiilaq tikeqqissinnaajumaarlugu, pinngortitarsuaq kusanartoq, inuit nuannersut, ilissi aamma takusariaqaraluarparsi Tasiilaq. Tusartakkanik allaanerungaartoq misigisariaqaraluarparsi. Taamaalillutit sumunnarnissat nalornissutigilerukku Tasiilaq eqqarsaatiginiaruk. Nunafondi, Kommuneqarfik Sermersooq, Hotel Ammassalik, qujanarujussuaq, misigisat tupinnaq, puigorallarunanngilarpullu. Minulluaqquakki qaangiuttut nalunagit, ulloq qanoq ikkumaartoq tulliuttut, inornarsereersut misigissutsit sunniupput, oqaatsitannernartut.